Good morning po. Good morning po. Uy. Good morning po. Good morning po. Sabi ko. Hoy. Good morning po. Oh. Ano? Good morning po. Sabi ko. Oo. Ano? Bakit? Good morning po. Oh. Ano? Maganda ba gising mo? Palagi naman ano. Ano mami? Sabi mo, palagi naman mami. Maganda ba gising mo? Ha? Lagi naman pong ganyan eh. Ano na? Ano? Oo. Oo. Lagi mo pinakikita yung gums mo. Yung gums. Oh. Kaganda lang. Ano? Bilisan mo na